Бокс бойынша өткізілген жаһан чемпионатында күміш медальді қолға кіріткен бірінші өзбек оғланы Руфат Рискиев. Сөз ұстасы, киноактер, қошықшы, Мирзо театр студиясы рахбары Мирзабек Холмедов. Руфат ака, замин мукафатыны мен тапшырайын. Келинг енді. Бір күш сынашып көрейлік енді қар қалды. Агар ким ютса, ўша тапширади. Келинг, келинг. Маълумот. Охирги марта келинингизни шунақа йетган эдим. Руфат ака албатта хажир қилиб менга ютқиздилар. Лекин сиз топширсангиз, сиздек ўзбек пахлавони арслони топширса, арзидиган инсон бўлса керак, чунки сиз бекорга таклиф қилишгани йўқ. Сиз топширасиз, мен эълон қиламан.